Alpleri Ertuğrul için canlarını feda ettiler. Bana da Ertuğrul'u kendi elleriyle teslim etmiş oldular. Ama ya cenazesi? Ailesiyle Alpleri onun öldüğüne nasıl inandı? Ertuğrul'un zikrini Ares'in adamlarından birinin parmağına taktım. Sonra da onu yaktım. Güzel. Seni kimse görmedi değil mi? İçin rahat olsun. Gerçeği sadece ikimiz biliyoruz. Çok iyi bir iş becerdin Anteos. Artık elimizde öyle bir güç var ki... ...iki devleti de birbirine düşürecek büyük bir kudrete sahibiz. Peki şimdi ne yapacağız? Bu işten karlı çıkmak istiyorsak... ...Ertuğrul Bey'i hayatta tutacağız. Bize ölüsü değil dirisi lazım. Ares ölmüş bir Ertuğrul'dan değil... ...hala nefes alan bir Ertuğrul'dan korkacaktır. Bize de istediğimiz altınları verecektir. Maria gibi güzeller güzeli bir köleyi Ares'e hediye ettiğine göre... Vakti geldiğinde onunla irtibata geçeceksin. Maria bizim kaledeki maşamız olacak. Hadi gel. Yola koyulmadan önce şu Ertuğrul Bey'i bir görelim bakalım. Nefretin seni diri tutsun Ertuğrul Bey. Nefretinle yaşa ki... ...bizi de zengin et. Yusuf'unu kör kuyulardan çık. Yusuf'unu kör kuyulardan kurtaran Rabbim. Bu dardaki kuluna da medet eyle. Medet eyle. Medet eyle. Beni emretmişsiniz Emir Hazretleri. Sultanımız sana ne emretti Turgut? Olanı biteni öğren. Ertuğrul'u bulmadan gelme dedi. Olan biteni öğrendin. Ertuğrul'da bulunduğuna göre... ...senin burada kalmanın bir lüzumu yoktur. Ertuğrul Bey'in bulundu.